directeur fitiavagna io zegny amin'olo izy igny angiragny mikoragna fitiavagna lehilahy mampirafy lehilahy maditry fiarahagna io zegny amin'ny voalohany fo izy hitanao karaha tsara zara fiaignananakahy zegny e tieko donc za tôjiny le tegna izy eky le voalohany fo magnaraka igny de fa korontagna igny. Yao la famille, yao re mandreny, zok zandry, rahalara nabavy jiaby, ato zay reny Naima, izy koa invité naka magnaraka zao e. Naima karakory anao, ça va? Tsara fo magnano mbola tsara antsika jiaby le mizaha vidéo, mihitsy za fahasalamana agny. Bon, Naima, atsika eto tsy magnano interview e. Tsisy raha idiran'ny journalisme ndraiky communication zay raha ataontsika eto, avao tsy idiran'ny interview zay fa raha ataontsika eto zegny talk show ndraiky podcast. So zay olo koa magnano show kay zay mahita raha koragnitsika eto hoe ambarandreo fa tsika magnano interview anao, ambarandreo fa za zay magnano interview anao. Ok, za ndraiky fa sûr fa anao fa mahazo zay fa le olo mizaha zegny mampivolagna za zay. Mazava zegny agny. Bon, Naima, raha koragnitsika eto niany voalohany la vie d'artiste sur réseaux sociaux. C'est-à-dire misy tsy misy boka fa tegna matetika bokan'ny artiste io agnatin'ny réseaux sociaux zegny presque le côté tsara ny fiaignanandreo fo zegny aboakandreo ya nefa matetiky misy côté ratsy ya tsy aboakandreo agnatin'ny réseaux sociaux. Exemple zao zegny misy artiste araiky zay tia mamopoky vady, misy artiste araiky zegny tia miinsulter vady, igny zay tsy aboakandreo amin'ny réseaux sociaux fa reo amizay zegny miposte sarindreo agnatin'ny réseaux sociaux comme si zegny fiaignanandreo zegny mandeha normaly, vadiagna mandeha normal raha karaha igny raha koragnitsika voalohany fa reo zegny raha koragnitsika varoe koa resaka hiranao directeur zay boko tiako azavianao aminakahy elo fa ino tsara le concept le hira igny zegny. Bon fa tombokotsika direct raha ty fa fotony hitanao boka ao zegny misy olo tsy madigny mizaha vidéo izy koa lava loatra azonao ya. Bon eto amin'ny resaka hoe fiaignan'ny artiste agnatin'ny réseaux sociaux zegny ino zegny questionnaka voalohany ino zegny mahatonga artiste magnano karaha igny zegny hoe zay côté tsara ny fiaignanandreo fo zegny aboakandreo public agnatin'ny réseaux sociaux fa reo koa zay misy problème izy tsy aboakandreo fa ino fa zay problème fa tsy voatahana amizay misy tsy ampoziny sasany zegny problème vo miboaka ao amizay zegny. Izy koa zegny raha mikasiky problème ny fiarahagna karaha igny zegny na tegna na olo artiste na olo tsy artiste sintrany fo zegny koa misy problème miaraka amin'olo rasanao igny anao tanananao manokana satria hainao tsara fa anareo koa misy problème karaha igny milamigna anareo miady anareo andeha publier-gna zigny milamigna anareo andeha publier-gna zigny lasa anareo fo lasa anareo zegny andeha himoezan'olo fo e lasa nagnino koa problème nareo agny ataonareo personnel fo fa tsy partagegna amin'olo jiaby lasa ataon'olo soma zegny fiarahagnanareo lasa fiarahagnanareo tsy asian'olo ajany lasa tsy zay karaha ino basy izy koa karaha zegny au moment-ny ino ma ty fivolagnako izy hoe leraka azonao moment misaraka igny ro misaraka igny hoe igny ro asa tsy haiko tsy choix ro amin'igny hoe tsy maintsy volagninao fa ravagna eto net e ranonay ty karaha ty e nefa amizay au moment-ny talohan'ny ro nitsendriky ny saraka talohan'ny ro nitsendriky ny saraka zegny raha igny zegny ny tsara taminany fo zegny naboaka azonao anao zegny ya izy marigny ndraiky raha novolagninao teo hoe fa le izy zegny hoe miava ito ataon'olo fitokizagna zegny aty zao kenagnino basy izy koa karaha zay basy le tokony côté ma artiste reo fo zegny basy aboakandreo fa tsy le fiaragna tamin'olo. De igny ndraiky baka satria misy olo fa miaraka ireo misy possible miaraka miboaka sy ny tara mety maro olo mahita amin'ny rehany koa miaraka amin'ny rehany e magnano karaha zegny de aleo fo izy tia aboaka me fa ny sasany koa misy par choix e zay par choix le izy sasany misy tiagna aboaka sasany misy tiagna aboaka zegny fa igny fa choix-nazy manokana igny. Avô amizay koa magnaraka igny zegny akoatran'le hoe fiarahagna izy zegny misy exemple zao zegny vie personnelle ny artiste zay zao ty za tsy mahay izy amin'ny fiaignananany zay tsy haiko ndraiky edy fa le ny hitako fo zegny matetiky hita amin'ny réseaux sociaux ao fo raha karaha zegny hoe misy artiste araiky zegny zao ty izy karaha koa mataoko volagna zegny izy maha artiste izy zegny ya
izy ohatra exemple zegny izy tsisy tôbily izy na hoe izy tsisy tragno nefa zegny izy zegny mampiseho faire croire faninany agnatin'ny raha io ao hoe fa izy misy tôbily izy misy tragno nefa de en réalité zegny le raha tsisy aminany fa iny zay le objectif ny artiste araiky zegny magnano karaha igny za mipose question zay hoe za tsy mioblige anao hoe ke baka zegny anao andeha hagnano hoe hipointe hoe idoany artiste araiky hoe hivolagna hoe fa mahatonga karaha zegny azonao raha tiako volagniny fa za zay tia réalité zay avô koa zay public tia réalité iny tsara le raha misepasy agnatin'ny fiaignananareo io zegny tsy aboakanareo zay. En fait, dans la vie artistique, zeng maro na tsy dans la vie des artistes fa en fiaignantsika joti zeng maro zeng olo tia magnambanimbany olo. Naro. De ohatra anao zeng koa hitan'olo misy raha anao igny anao karaha hitanao zeng anao asian'olo hajany kokoa. Lasa karaha hoe anao maigtra na soit donc anao mavoza anao tsy andeha ivolagnan'olo ambadika aty sy ary lasa karaha hoe mamorogno fiaignana tininao anao nefa zegny zegny anao mihitsy zay mandeha mamorogno fiaignana tsy noble koa fiaignana tsy tatranao zegny comme ça zegny igny zegny hoe anao iprouver amindreo amizay hoe fa za zegny tokony respecter nareo satria hitanao le volagnan'olo misy marary ane tsy aboaka igny fa igny marary ane zay le izy ke izy koa karaha zay basy fandiniako izy edy fa ny olo hafa tsy haiko ny olo hafa tsy hainao fa le déjà de koragna mianga eto zegny avis personnel nao fo zegny fa izy hoe tsika tsy hoe globaliser raha legny avis personnel nao fo zegny eto izy koa basy karaha zegny volagninao hoe fa dikan'izay zegny le laza io zay tsy maintsy mianga am'le i fiaignana vandivandy zay fa izy koa zay anao mitondra fiaignana marigny fiaignananao marigny zegny agnatin'ny réseaux sociaux zegny na fiaignananao andavanandro en tant que artiste anao zay sarotro aminao malaza igny tsy haiko aminazy aminakahy manokana boka za olo tsy de tia micompliqué fiaignana naka za na artiste na tsy artiste agnarako na imafo tsy miova kely nin'olo hafa tsy haiko fa naka fo haiko za tsy genren'olo le tia micompliqué fiaignana be loatra regny hoe exemple ajo zay koa fandira tsy maintsy agnaovagna arigna anao tsy nagnano karaha igny zegny anao zegny koa fandira zegny hoe aloha hoe koa fandiboaka amin'ny lalagna ty hoe andeha hagnano location tôbilin'olo baka zegny hita hoe fanahy maigny anao tsy magnano raha karakaraha regny zegny non ke ndraiky hoe tsy avozanao amin'ny carrière anao zegny anao tsy mavandivandy amin'ny public karaha io tsisy impact amin'ny carrière anao le rahana amin'ny resaka maha artiste anao zegny je pense que non satria ndraiky vandy io misy ilaigna fa amin'ny raha tsara fa izy koa amin'ny raha tsy manjary moa atao iny mavandy zegny tôt ou tard io tsy maintsy miboaka tsy maintsy tatra fo vandy io tatra fo na fiaignana karakory na vie amoureuse na amin'ino jiaby tsy maintsy ho taka fo vandy alors kiny volagna ndraiky ok basy ke izy koa zegny hoe volagninao fa vandy tsy maintsy tatra bon aia amizay zegny aminao manokana zegny aia mampalaza malakilaky hoe mitondra famarina agnatin'ny en tant que artiste anao fa sanao mitondra vandivandy en tant que artiste anao zegny karaha ny hitako zay boka presque za des fois zegny za mahita hoe mipetapetaka amindreo artiste io zegny za tsy anognony agnaran'olo azao fa za zay mahita hoe fa la plupart ny raha hoe andesindreo agnatin'ny donc agnatin'iny journée zegny donc 90% ny raha hoe aboakandreo olo na aboakandreo olo agnaty réseaux sociaux na dans la vie réelle presque vandy areriky tellement vandy sérieux raha volagniko zegny misy sasany tsy miagnatra fo eky hoe téléphone indramigny baka akagny igny hoe atao sarinany misy olo mivanga téléphone baka akagny aboaty ataoko story hoe comme si zay raha ty naka raha karaha regny zay raha tiako volagniny raha karaha re zegny amin'igny ndraiky boka mba tsara fo zegny antegna mba mametraka image tsara hely amin'olo zegny nandramagna amin'olo image ntegna mba mila amboarigny fo de ny raha mikasiky raha zay tsy de haiko tsara satria mety fa olo magnano izy fo tegna mahay izy ke tsy voavaliko tsara be question fotony anao zegny tsy tsara nagnano raha karakaraha regny zegny anao hoe aloha ke anao zegny ankoatran'izay zegny anao zay tsara nagnano koa zegny bon za zegny amorogno buzz fa iranakahy zegny komansy tsy mipoko za amorogno buzz tsy za tsy de tia magnano raha karaha zegny fa ko malaza izy malaza tsy malaza izy magnaraka magnano tsaratsara an'igny ke karakory fahitavanao roa artiste sasany magnano buzz baka malaza regny igny boka tsy haiko le magnano buzz ndraiky tsy magnano aminazy zalahy tsy fahita igny zay bon mbela antsika basy koragna igny edy tsika zegny idrika amin'ny koragna resaka iranao directeur ambelako tsendriky anao mivolagna mikasiky iran tsendriky directeur
directeur fitiavagna io zegny amin'olo izy ngiragny koragna fitiavagna lehilahy mampirafy lehilahy maditry fiarahagna io zegny amin'ny voalohany fo izy hitanao karaha tsara zara fiainagna anakahy zegny e tieko donc za tojin'le tegna izy eky le voalohany fo magnaraka igny de fa korontagna e satria lera voalohany igny mbola ahoana magnasitriky toetry sy ny tariny fiarahagna mbola atao mamy chocolat fa kofa agnivognivo igny de fa miboaka am'izay vangy jiaby ke ino am'izay mahatonga azy hoe de aminao day ino zay mahatonga hoe fa na za jo fa navinigny tagnatin'ny zay na anao fa anao tsy nikagny taniako hoe ino zegny aviany au début ny relation zay raha io tsara ino zay mahatonga hoe fa le hatsaragna tsy voatana zegny au fil du temps fandiniako izy donc satria anao zegny koa nisy relation hafa talohany araiky ty zegny anao zao zegny mila mizaha hoe karakory moa toetrin'olo araiky ty mety ho tiany ve za izy koa hitany za naturel tiany ve za koa ohatra ny hitany za vofo tiany ve za izy koa hitany za bokany seky tiany ve za izy koa hitany za naturel de lasa hoe tsy maintsy somary magnatsitsitrika endra anao sady izy koa sady mizaha karakory anao koa sady mizaha karakory izy am'izay zegny plus que fotoagna mandeha am'izay plus que raha tsy voasitrika zegny aviany raha io karaha igny sa ya misy sasany ndraiky tsy haiko fa misy lela sasany zegny magnano tsy tera monotone fiainagna zay koa fa hitandreo hoe viavy za empaka viavy ty fa izy ndraiky mety mampirafy fa anao ndraiky tsy alany fa tiany fo zegny izy mandeha mizaha karakory masirony araiky ry mitovy niny vadiko an-tragno ao sa karakory dikan'izay zegny araka fa zao koa raha volagninao boka misy olo mivolagna karaha ty fa en tant que anao koa zay tsy mijobo araiky ambadika agny le valerany araiky agnatin'ny tragno ao zegny tsy hainao zegny misy magnano karaha zegny maro bon ke zay zegny hoe araka fahitavanao izy zegny normal zegny oui exemple zegny zao ty vadinao zay tsy afaka mahay valeur anao zegny tant que izy koa zay tsy nitosy araiky avirazanjero boka zegny aminaka tellement izy tsy magnisy fautiny anao fandiniako izy lasa tsy asianazy any feky anao iaie respect amin'ny raha karaha zegny de koa fa nisy raha karaha zegny anao koa fa nanomboko nagnano raha karaha zegny anao fa tsy tafijanogno eky anao zay tsy afaka hoe bon joboko ndraiky fo zy za karakory hoe différence nany par rapport amin'ny madame naka an-tragno ao izy koa zay fa loso zay raha iloso fo satria viavy tsy raha raiky fo mety za izy mbola niny vadiko an-tragno agny ohatra tsaratsara de mandeha mizaha koa karakory koa ny araiky ry mitovy sa tsy mitovy lasa tsy tafidoko zegny izy fa tafanoy fo zay am'izay vianao fa tsy maintsy démissionne tsy maintsy tsy possible zany de agnadiako vintagna anaka amin'olo karaha zay baka bon malgré zay nanao love zegny na hitanao izy raha jiaby tadiavinao azonao zegny fa izy koa zegny le respect zay fa tsy ho zegny non fa tsy eo aleo ny démissionne koa akoatran'ny volagninao hoe fa lehilahy mampirafy lehilahy tout ça izy tsy défaut-nareo magnano koa mahatonga lehilahy mampirafy ça dépend des filles mais misy zegny viavy sasany lasa koa fa avy an-tragno karaha igny izy an-tragno ohatra izy koa magnano perruque adoso perruque igny atsy pari lamba igny adoso lasa magnano salovagna fo izy an-tragno lasa an-tragno zegny izy lasa tsy makarakara vatagna fa lera izy andeha hiboaka ndraiky izy hainy misandy sy ny tariny nefa le vadiny an-tragno ndraiky tokony andeha agnanaovany tsara vatagna anazy lasa tsy jirina zay raha tsy tiako aminareo magnangy boka karaha zegny azonao fotony misy le tegna raha tsy tiako zegny aminaka manokana zegny za matetiky miaigna agnatin'ny raha zegny koa fa avy an-tragno ao zegny karaha tsy haiko edy fivolagnana izy miova le karaha nahitavako anao tamin'ny lalagna tagny mampasitry za mare be igny zegny tsy hitako feky anao avy an-tragno ao karaha c'est comme si zay za izy nandeha nangalanao baka tagny zegny hoe karaha koa fivolagnana izy za nangalanao an-tragno zegny nahitavako atsaragnanao izy za am'izay miova hoe za zay miankesy le raha tiagnanao fa le olo ivelany agny zegny anao nde boaka ndraiky namanao anao misanjy anao ndiasa anao misanjy anao nda iza soirée anao misanjy fa anao am'izay reraka baka akagny igny sasanao soranao misy maquillage igny azonao adosinao am'izay zegny perruque-nao anao am'izay magnano t-shirt anao mandregny ilanakayo igny le raha tsy tiako izy boka volagno fa tsao zay mba baka aminay koa zegny baka aminareo plutôt koa zegny mahatonga zay zegny mandeha magnano raha karaha io fotony le deuxième bureau tany agny hainy tsara hoe fa izy tsy raha magnano zegny koa fa hainy le raha viako aminany agny fa hainy ino raha tokony atao fa izy ndraiky edy aza ide raisinareo karakory loatra fa hitanareo zegny misy viavy zegny koa fa hitanareo anareo koa fa miaraka mipetraka ho an'izay olo miaraka mipetraka anareo lehilahy zay magnangy asany mangangy andeha hikarakara anareo andeha andoky andamigny tragno sy ny tariny mety zay akajony igny mety efa tsisy force eky zay andeha hikarakara vatagna anay ke ino am'izay raha tokony ataonao za amin'ny fotoagna zay
anao dika zegny anao frombotronao karaha zegny andeha boakanao za io amizay mais non anao amin'igny ka tokony mba compréhensif hoe akajy vadiko tia izy nagnano isan'andra fa igny ndraiky le isan'andra zegny mety tsy de marigny loatra koa fa mety efa kamboagna koa niny viavy exemple fafanao tragno alokinao hany mandeha bazary anao bon vita igny edy matsagna igny ariva koa ke vita exemple aujourd'hui zegny anao nagnano raha jiaby 20 heures raha igny vita si anao mandeha miseky boko magnano string amizay atsagna bofandriagna ary amizay si anao magnano raha fa direct anao mandeha magnano salovagna ndraiky t-shirt ny association tsika mandeha mandry fa conseil amiagna boka zegny hory viavy magnanova tsara an-tragno fotony anao fotony mahatonga za mivolagna zegny zava carton deuxième bureau anao zay avy amin'ny deuxième bureau izy ka izy mandeha mandoky izy magnano string fo mamafatragno izy magnano string fo nefa lehilahy izy mitady raha zegny koa fa araiky vady an-tragno ato amizay ino andeha anaovanao salovagna amizay boko amizay lehilahy mandeha milefa anao mivola fa lehilahy tsy manjary tegna amizay boka mila ilagna hoe aloha mila communication misy raha karaha zegny ataonao tsy tiako ka mila amboary karaha zegny base ny fiaragna communication confiance tsy ataoko le contrat amboarigny fa tsy démission tokony atao iranaka igny ndraiky boka efa koragnan'olo mampirafy boka azoko sao le tokony contrat zay amboarintsika fa tsy le démission direct andeha ataonao aminany fôtony zay le démission zay tsy baka tsy possible fôtony directeur za raiky fa mety fôtony azonao zay boka raha volagniko sao tokony amorogno hira koa anao fagnamboatra contrat non za koa mampitany anao mivolagna baka marigny koa zegny marigny zegny fa izy mivolagna tsy hoe base ny fiaragna efa communication ko misy raha ataony vadinao igny tsy tianao volagna izy tonga de ataova direct anao magnanova tsaratsara an-tragno fa misy viavany koa mikotrokotroka za hagny hitanao amizay izy baka fahitavanao za mamakorelo izy azonao misy vadinao an-tragno raha anao magnano raha karaha ty fahitavanao za mamakorelo izy ino zay boka raha tsy azoko aminareo amizegny azonao zay ny raha tsy azoko aminareo ino mahatonga anareo magnano karaha anareo zay proposegna raha zegny oro relation zay tsika mbo samby jeune zao tsy nisy nato tsy nisy niteraka dimy tsote atsika mbola agnatin'ny jeunesse tsara fa tsika fo zegny fa mitoka tragno ino zegny vadinao koa zay miexige raha karaha igny anao vola fahitavanao za makorel alors que anao koa ndiboaka antany agny andeha pool party anao andeha soirée anao tsara hoe karakory atao magnaboaka mamangangy anao igny tsy haiko ndraiky fa matoa izy magnano karaha zegny mety mbola tsy tafidriky lalagny tsara fiaragna fa koa tafidriky fiaragna na ino koragna andeha atao io izy tsy andeha agnaboaka volagna karaha zegny fa misy mety ça dépend ny toetrin'olo koa donc possible zay relation koa tsy ny profonde tsara zegny anao koa zay miexigir amin'ny le magnangy rahanao zay izy possible fahitavan'ny lehilahy ty za donc makorel donc izy magnano za raha karaha zegny misy olo mandinika raha karaha zegny fa fiaragna io koa fa mbola ino koa ma raha tsy hitany vadinao an-tragno ao mandeha miseky anao ndray nareo fa misy boka miaraka anseky donc mbola ino koa raha tsy nisy tsy andeha agnaboaka volagna hoe za mamakorel karaha zegny mbola ino koa raha tsy hitany anao marary anao niny hitany jiaby teo marigny ndraiky ny zegny izy ndraiky marigny raha volagninao izy fa izy fo zegny tegnany hoe aminaka zegny za tegnany miangava aminareo magnangy fa izy koa zegny araiky an-tragno ao aloha sintrany anao mandregny ilanaka io perikinao tsy adosonao anao tsy mila mivolagna aminaka hoe fa anao mafana tsy possible aminaka raha zegny tsy possible aminaka hoe isaka anao ndiboaka agny ro mahita tsaragnanao fa za tsy mahita tsaragnanao zay tsy mety aminaka nefa anao mividy perruque za nividy raha io boko amizay raha tsy haiko mandeha 500 000 ariary moramora amin'ny raha io amin'io vola zegny vangaigna kiraro tsara nefa anao amizay an-tragno ao anao atao faux ongle nefa rontany mahita faux ongle igny tsisy raha tsy atao extension jiaby igny ro agny mahita zy fa za an-tragno ao za tsy mahita raha karaha igny aloha ambelantsika olo miza vidéo koa mamaly raha volagninao zegny ok ke koatran'zay na ima ino zegny tokony hoe raha tokony ambaranao zay public na tokony ambaranao zegny na ro artiste namanao surtout sur réseaux sociaux zegny mba hievitena le problème resaka hoe vandivandy atao zegny tsy asa vandivandy boka raha tiako volagnina eto hoe vandivandy atao zegny mba ialagna amin'ny raha io zegny envers public zegny mba tsy hampisy problème ro zay au cas où zay vandy tatra tegna tsara aloha fo il faut rester soi-même zegny de tsara moa zegny anao magnaboaka anao tsy mila andeha créer personnage hafa hoe aloha za andeha hagnano raha karaha ty beka za itiavin'olo sy ny tariny fa aloha anao midoka anao ny raha nagnanao ankafalia fa zagnahary nagnambia igny anao
dia fandraha io fa zagnahary mandatra raha jiaby dia hita miandalina eo fo raha fa tsy mila mandeha mandretreka mandeha magnenjika raha tsy takan-tegna zegny. Bon ino koa zegny Naimara tokony azonao ambara zegny envers le fany mandeha miharceler artiste avy amizegny artiste amizay zegny tafiriagira amin'ny image tsy mifagnaraka amle image nieritreretin'ny fany. Azonao raha tiako volagniny hoe exemple azo ty zegny misy hira raiky naboaka ny artiste hira igny koa zegny misy fany mikritiky hira igny dia tafitroatra amizay zegny artiste amle commentaire igny amizay tafy amaly commentaire igny nefa le commentaire igny amizay zegny le commentaire valian'ny fany igny le commentaire valian'ny le artiste igny tsy mifagnaraka amle eritreretin'le fany image le artiste aboakany io. Azonao raha tiako volagniny ça dépend zegny ny commentaire an'olo io satria misy zay commentaire an'olo sasany tonga dia araiky mitsindrogny fô igny nefa raha tsy azon'olo sasany matoana hira igny tafaboaka karaha igny efa maro ny lalagna nandehanagna tamin'igny anao nandeha studio anao nandeha tournage anao nandeha nagnano igny nefa tamiko izy igny boaka irô tsy faly zegny mihitsy le raha lasa le kivy zegny antegna ma artiste antegna zegny efa fidy iny dépense efa natao tamity nefa tamiko raha ty niboaka tsy tiandreo raha ty lasa le commentaire ataondreo igny amizay mbala araiky mampitsindrogny fogny lasa déçu zegny antegna dia lasa tafamaly zegny fa fontegna eloko ntegna zegny mikoragna amin'igny fa tsy igny zegny le raha tegna tia fontegna boaka zegny fa eloko fotony za zay boka fa nahita maromaro hitako tamin'ny Facebook ta dia lasa misy olo amizay lasa mivolagna hoe fa nareo public io tsy micomprendre volagninreo hoe fa ro artiste olombelogno mitovy anareo fo volagninreo olombelogno mitovy anareo fo ro io dia managna réaction karaha ataonareo managna réaction io volagninreo karaha ty ry sasany zay boka mivolagna mba artiste ke mbo magnajery karaha regny volagninreo karaha ty nefa ndra tsy azondreo ono ane raha marary amindreo mba marary aminay mitovy fo zay zo mitovy fo satria anao koa andeha ohatra zegny anao andeha volombolanin'olo agny andeha sasasahen'olo amin'ny raha tsisy dikany karaha zay koa zahe anao andeha insulten'olo agny ohatra anao zao niendrika endren'olo nagnano raha tsy nataonao agny marary aminao mba marary aminay koa mety raha mandalo aminareo agny mba mandalo aminay aty tsy voatery hoe satria nefa igny ndraiky tsy andeha boakanay anareo aty satria i problème jiaby tsy andeha tantaraigna amin'olo jiaby koa ok bas mazava aminaka amizay le raha zay bon igny zay koragna nataontsika ny anay ma fa magnaraka za koa zegny misy raha tokony kaiko anao zegny anao mbo mazoto fogna fa indraiky anao contacteko mialoha zay iny sujet abordetsika zay comme ça zegny anao laisse tsara karaha nataon'anty bon anareo public io za zay hoe hitanareo koragna jiaby nandeha zegny anareo koa zegny magnamia avinareo zay ino zegny surtout par rapport amle fa le lahy mampirafy magnangy tout ça igny zegny avy amizay zegny amy resaka hoe fiainagna ny artiste zegny publiegna amin'ny réseaux sociaux zay surtout vie privée sy ny tariny zay ok merci anareo niza vidéo jusqu'en farany magnaraka koa bye bye agitako mavita jalnaka yara mahita fiainagna sarotro sajab misy amelogna tonga aminatizy karkareko avion pidaniko tsara mafimagigny anova d'antragno mavita mivita quoi taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha panera fou aujourd'hui lasa chauffeur taloha deuxième bureau aujourd'hui titulaire taloha panera fou aujourd'hui lasa chauffeur fanatoko ramazatra tsy mikeko fahizantra fanatoko ramazatra mibiby kofa misy raha ilana